Karena sempat sehat satu paket. Kalaupun bâdâ orèng sehat tapi tidak sempat-sempat ibadah. Moga-moga kaulâ panjhennengngan rintik-rintik, bahkan sempat ojhân dherres, ajunan sareng ajumpan Allah, ini kakowadhân kaulâ panjhennengngan. Tapè èparèngè maonah pertolongan sareng ajumpan Allah, pas atè èparèngè kenceng dâ' masjid. Moga-moga ka'dinto dhâddhi lantaran kaulâ panjhennengngan èridhâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat sè paling molja, sareng panitia, sareng takmir abdhina èpakon menjelaskan tata cara sholat Idul Fitri. Neng kètab nèka èterrangaghi babu sholatul idain. Bab nerrangaghi sholat Idain, hari raya Idul Fitri kalabân Idul Adha, Idul Adha. Idaini, Idul Fitri bân Idul Adha. Nah, ka'dinto khusus pagi ini Idul Fitri. Kalaupun caranya ka'dinto padâ. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, secara umum sebelum abdhina maos kètab ka'dinto, sholat Idul Fitri maupun sholat Idul Adha padâ rukun bân syaratda akadhi abhâjâng lèma bâkto. Kèng cuman bâdâ tambahan-tambahan sunnah. Manabi bhâjângnga otabâ niyaddhâ, usolli sunnatan li Idil Fitri rak'ataini lillahi ta'ala. Para hadirin sè padâ molja. Saamponna ka'dinto langsung, karena memang usolli nèka muqtarinan bi fi'lihi, padâ bân abhâjâng biyasa, bi' ghuru nèka. Sholli li Idil Fitri sunnatan li ta'ala. È dâlem atè aniyat. Ghi molo aniyat kèng ngalafadzaghi bânnè, ta' sah. Karena kodhu niyat. Takbiratul ihram nèka merupakan salah satu dari rukun abhâjâng ka'dinto. Tapè niyatta kodhu wajib. An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan li fi'lihi wa mahalluha al-qalbu wa talaffudhu biha sunnatun. Ca'èpon Imam Syafi'i. An-niyatu, dhinèng niyat, qasdu syai'in, ajiyâ nyajjhâ sèttong-sèttong. Muqtarinan bi fi'lihi, sè èpabhâreng kalabân kalakowanna. Bhâreng, sholli fardhal asri, sholli li Idil Fitri. Muqtarinan bi fi'lihi, èpabhâreng bân lakon. Wa mahalluha al-qalbu, utawi panggonana niyat iku al-qalbu, wonten neng atè. Kennengngan niyat nèka bâdâ dâlem atè. Bânnè lafat ghellâ' nèka. Wa talaffudhu biha sunnatun, ya Imam Syafi'i. Wa talaffudhu, dhinèng ngalafadzaghi niyat ghellâ', usolli fardhu nèka, sunnatun, panèka sunnat saos. Dhâddhi bâdâ saudara kita lo pakai usolli, sah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, artinya niat abhâjâng Idul Fitri, abhâjâng duha, umpama. Nah, pakai usolli. Kaulâ Nahdlatul Ulama èajhâri bi' pendiri Nahdlatul Ulama, Hadratus Syekh Abdul Mukarram, Kiai Haji Hasyim Asy'ari, dan beberapa kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nèka ca'èpon Imam Syafi'i sunnat ngalafadzaghi untuk memantap niat. Usolli fardhal dhuhri, usolli li Idil Fitri, usolli sunnatan li Idil Fitri. Rak'ataini lillahi ta'ala. Atau makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Jadi memantap niat. Wa talaffudhu biha sunnatun. Jadi lo adhâbu usolli ta' napa? Sah. Kèng langkong afdol, ca'èpon ulama, nèka pakai usolli. Pon. Marèna usolli nèka, neng Idul Fitri, Allahu Akbar. Napa sè èmaos? Bânnè langsung Allahu Akbar sè sab'atu marrah. Nèka kan bâdâ kèto dhâggi'ân. Rakaat pertama sunnat takbir pèttong kalè. Lah, ini tambahna daripada sholat-sholat biasa. Jadi, takbiratul ihram, Allahu Akbar. Nèka pas baca langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar pèttong kalè. Tapè sunnah maos iftitah. Kadang-kadang nyambung, iftitah ta' èbâca. Èngghi sunnat. Jangan-jangan pas pèttong kalè bân takbiratul ihram. Napa batal? Bhunten. Nèka sunnah. Jadi takbiratul ihram nèka, Allahu Akbar. Kabira walhamdulillah katsira wa subhanallah wa inni wajjahtu. Singkat. Marè nèka, Allahu Akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha. Sunnat. Neng sala-sala Allahu Akbar bân Allahu Akbar sè budiyân nèka maos subhanallah walhamdulillah. Atau Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kabira walhamdulillah. Terserah. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, subhanallah. Sab'a marrah, pèttong kalè. Paham ngghi? Samarè ka'dinto baru di marèna takbir pertama pèttong kalè, maka pas maos surat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, marè nèka pas langsung ruku', sujud, selesai. Ongghâ polè. Ongghâna nèka bânnè langsung takbir. Karena pertama nèka langsung ongghâ. Dari rakaat pertama kan langsung pas ongghâ. Pon, Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Sanapa kalè? Lèma kalè. Lèma kalè. Ghilâ noro' imam. Noro' imam. Sampon ka'dinto, marè Fatihah ghi takbir lèma kalè, pon selesai. Assalamualaikum. Para hadirin sè padâ molja, kadhi dinto singkat ya. Pas kaulâ mangkèn maos kètab. Para hadirin sè padâ molja. Wa an Ibni Buraidah an abihi qala. Dari Ibnu Buraidah an abihi, dari bapa'na Abu Buraidah. Qala, adhâbu bapa'na Buraidah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti bapa'na Buraidah nèka nyapo' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Buraidah ka'dinto ponapa ècarètaè bapa'. Dâ' iyâ carana. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ pèssè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju yaumal fitri hatta yat'ama. Nah, nèka pertama. Mulana kaulâ panjhennengngan nyadhâ berangkat dâ' masjid ka'dinto, ca'èpon hadis sè ènokel dâri Bapa' Abu Buraidah, bâdâ Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, la yakhruju, ta' kalowar dâri dâlemma. Nèka, yaumal fitri, yang dâlem yaumal fitri, hatta yut'am, hatta yat'amu, sampè' Kanjeng Nabi nèka adhâ'âr, tekka korma tello biji, nèka sebelum berangkat Idul Fitri, nèka adhâ'âr dhimèn, sonnah Kanjeng Nabi ngalakonè. Menandakan bahwa bhâdhân kaulâ Yaumul Fitri nèka namanya fitri, fitrah. Jadi, la kalè bâktona adhâ'âr bhâdhân kaulâ panjhennengngan. Jadi, sebelum berangkat dâ' masjid, ka'dinto sudah lazim kaulâ panjhennengngan adhâ'âr dhimèn. Nèka sè parlo lakonè bân kaulâ, nèka sonnat kabbhi, ghânjhârân kabbhi. Jadi, bâdâ orèng nèka muwafiq bân itba'. Nèka pahamè nèka. Bâdâ itba' li sunnatin Nabi, bâdâ muwafaqah. Mon è dâlem atè nèka niat itba' dâ' Kanjeng Nabi, akalambhi potè, Kanjeng Nabi nè senneng akalambhiyân potè mon manabi asolat. Panjhennengngan itba', aniat kèng ngalaksana'aghi ngikutin Kanjeng Nabi, ghânjhârân, kan ngangghuy kalambhi potè nè ghânjhârân. Nèka namanya itba' seperti. Kèng bâdâ muwafaqah. Kèng kebetulan, ta' niat, ta' nonton ollè ghânjhârân. Akhirnya potè tapi ta' niat. Lo' ikut dâ' itba' Kanjeng Nabi. Kèng la kebetulan saos. Dhâddhi kodhu niat, karena niat nèka, sadhâjâ amal ibadah nèka, essana nèka kalabân niat. Jadi, semuanya bisa sah amal ibadah nèka manabi èniati. Para hadirin sè padâ molja. "Wa la yat'amu yaumal adha hatta yusalli." Nah, ini bedanya. "Wa la yat'amu," bân ta' adhâ'âr pasèra Kanjeng Nabi. Manabi yat'amu ini fi'il, maka fa'il èsempan. Sèra fa'ila? Kanjeng Nabi. "Wa la yat'amu," ta' adhâ'âr pasèra? Kanjeng Nabi. "Yaumal adha," pada hari Yaumul Adha, Idul Adha, "hatta yusalli," sampè' Ghustè Kanjeng Nabi nèka marèna abhâjâng. Dhâddhi, manabi Idul Adha, adhâ'ârrâ marèna dhâri asolat. Nèka bedanya. Mon Idul Fitri sebelum berangkat abhâjâng nèka adhâ'âr dhimèn, ghonjhârân nèka. Manabi Idul Adha, adhâ'ârrâ mangkèn marèna solat Idul Adha. Hadirin sè padâ molja. Di samping Kanjeng Nabi menganjurkan dalam hadis ka'dinto, manabi berangkat nèka lebih sunnah. Kalau dimungkinkan, sunnah nèka alomampa. Anapa mè' alomampa lo' naè' onta pada saat itu? Malè ghâmpang tegur sapa bi' para sahabat, para bhâlâ tatangghâ. Mon semma', ghi mon jhâu nangkèn nangka' sepeda motor. Mon semma', mon yang dimungkinkan lo' terlambat, sunnat nèka alomampa. Sunnat polè manabi ghellâ' lèbât dhâri lao', lèbât dhâri lao' bi' Kanjeng Nabi, ro lèbât jalur sè laèn. Malè bânnya'an atemmo bân keluarga atau tatangghâ sè laèn. Jadi, sunnat bânnè lèbât neng-kennengnga sè lèbât mangkat, tapè lèbât neng sè lo' èlèbâdhi mangkat. Malè tamba'an bânnya' apangghi. Nèka èajhâri neng Islam bi' Kanjeng Nabi nèka, nèka luar biasa. Bahwa ghulâ panjhennengngan èpakon bhâghus dâ' bân manossana. Ini luar biasa. Jadi mafhum mukhalafahnya kan itu tersirat bahwa ghulâ bi' Kanjeng Nabi pada hari-hari momentum sè palèng bhâghus ka'dinto, agar supaya bânnya' apangghi, atemmo kalabân bhâlâ tatangghâ, saling sapora'an. Para hadirin sè padâ molja. وعن أبي عمر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة. Nah, ini bedanya di salat Jumat. Manabi salat Jumat, akhotbah dhimèn baru abhâjâng. Mon Idul Idain, bhunten, nèka Kanjeng Nabi nèka. Hadis dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala. Qala, adhâbu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ pas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Abu Bakrin, nèka, wauna wawu ataf, Ghustè Kanjeng Nabi, bân Abu Bakar, wa Umar. Mon panjhennengngan umroh atau haji nèka apolong, makbarana, kobhurrâ. Ghustè Kanjeng Nabi mello' posang sampèyan dâ' bârâ. Jadi, mon neng Madinah, abhâjâng dâ' lao', neng dâ' bârâ Kanjeng Nabi. Pas è tèmorra nèka Umar, ayo Abu Bakar, mar Abu Bakar pas Umar. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya. Neng Raudhah. Lha, orèng tello' nèka Ghustè Kanjeng Nabi, Abu Bakar, bân Umar, nèka yusalluna, padâ abhâjâng katellona ghellâ' ka'dinto bersama tentu dengan sahabat-sahabat sè laèn ka'dinto. Al-Idaini, dua hari raya Idul Fitri maupun Idul Adha, qoblal khutbati, sebelum akhutbah. Nah, jadi sebelum khutbah, sholat dhimèn. Marè sholat, pas akhutbah. Ini kan. Ètoro' bi' ulama, sahabat, tabi'in besar, tabi'in kecil, ulama saleh, salafus saleh. Wah, terus ya guru-guru kita sampai dâpa' dâ' kita, èngghi kelakuan ini kan nyambung sebagaimana èlakonè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèng cuman manabi sholat Jum'ah nèka padâ ka'dinto, sholat Jum'ah bân sholat Idul Fitri. Jadi manabi sholat Jum'ah nèka aslina kan pengganti, iwadun min sholati dhuhri. Ghântèna sholat dhuhur. Mungkin sholat dhuhur sapa rakaat? Empa' rakaat. Kèng sholat Jumat dua rakaat. Berarti dua rakaat ka'dinto adalah pengganti dua rakaat neng sholat dhuhur. Jhâ' acaca. Mon acaca, bhâtal. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. وفي حديث آخر: ومن لغا فلا جمعة له. Ta' ollè ta' èkotèn acaca. Bâdâ orèng khotbah acaca. Dhâbu Kanjeng Nabi, "Fala jum'ata lah," adâ' ghânjhârânna. Coma orèng khotbah caca, mennang. Bahkan, ya, no, kèngèng. Bhâtal bân dhibi'. Para hadirin sebenarnya, dan mungkin jadi kebiasaan salat Idul Fitri, khotbahna la buru ka adâ'. Akhirnya ka kamma. Aslinya kan mengikuti prosesi khotbah. Essèna sè èsampèyaghi kiyaè, ustad, khotib. Onèng-onèng sambi acaca bârâ' ka tèmor. Bahkan kadang-kadang bâdâ sè mondhut sajâdâna la molè. Ya Allah. Setahun sekalian. Dan moga-moga keluarga kaulâ panjhennengngan sadhâjâna padâ tatangghâ paham bân ngartè dâ' tata cara ngalakonè abhâjâng. Amin, Allahumma amin. Pentingnya mèrengnga pangajiân. Para hadirin, hadirat sè padâ molja. وعن أبي عباس رضي الله عنه. وعن ابن عباس رضي الله عنه. Dari Ibnu Abbas. Jadi, sahabat Abbas nèka ponakan Kanjeng Nabi, ponakan sapopona, sapopona Kanjeng Nabi wakila, nèka bâdâ neng Taif. Makbar bâdâ neng Taif, kèsa bâdâ perpustakaan Ibnu Abbas. Perpustakaan Ibnu Abbas nèka mulai Al-Qur'an sè ètolès è bebatuan pertama, bâktona narèma wahyu nèka bâdâ ka'dissa sadhâjâ. Jadi bâdâ perpustakaan Ibnu Abbas. Jadi Al-Qur'an, Al-Qur'an yang terdahulu yang ditulis di batu-batuan tabingkar nèka bâdâ neng perpustakaan Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nèka alim, ngabdi dâ' Kanjeng Nabi. Dâ' Kanjeng Nabi nèka, jadi usianya Ibnu Abbas jauh. Padâna kiyaè dâ' santrè nèka. Jadi Ibnu Abbas nèka sakèng terro ollè barokahna syafaat Kanjeng Nabi, nèka setiap Kanjeng Nabi mau wudu, air sudah tersedia. Air siapaghi Ibnu Abbas. Cè' terrona. Ngabdi dâ' Kanjeng Nabi. Terompana èbâlik bi' Ibnu Abbas. Padâna sè èlaksana'aghi. Jadi santrè malik sandalla kiyaèna nèka bânnè adâ' dhâsarra. Èlakonè Ibnu Abbas dâ' Kanjeng Nabi. Terro ngambi barokahna Ghustè Kanjeng Nabi. Rasanya Ghustè Kanjeng Nabi nèka paham dâ' keinginan Ibnu Abbas. Ibnu Abbas èpasebbhu. Dâina èduwâi dhâddhi orèng alim. Ternyata Ibnu Abbas ternyata bagian dari orang periwayat hadis yang luar biasa setelah Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kan banyak anak Ibnu Abbas, banyak hafal hadis. Karena kecerdasannya ollè barokah dari Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Ibnu Abbas. أن النبي صلى الله عليه وسلم, ca'èpon Ibnu Abbas, أن النبي, saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, صلى يوم العيد ركعتين لم يصل قبلهما ولا بعدهما. Jhâ' masalah kaprah ghulâ panjhennengngan. Sakèng so' onèng, kadhâng-kadhâng marèna asar la abhâjâng. Abhâjâng apa marè abhâjâng? Sèng asar adâ' ba'diyana asar. Sepakat ulama, mon marèna asar adâ' ba'diyana. Kèng mon sebelumnya bâdâ sè adhâbuwâghi pa' raka'at, bâdâ du raka'at. Dan kedua-duanya padâ bhender-bhender. Sanadnya padâ nyambung dâri Kanjeng Nabi. Sebelum dhuhur pa' raka'at, tapè sè biyasa, sè sabiyasa, sè umum du raka'at. Para hadirin sè padâ molja, mon kajian nèka dhâggi' kalau diperdalam bisa kan. Para hadirin sè padâ molja, ca'èpon Kanjeng Nabi, saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ca'èpon Ibnu Abbas, nèngalè langsung Kanjeng Nabi. Yaumal Id, yaumal Idul Fitri atau Idul Adha, anèka raka'ataini, dua raka'at. Lam yusalli, kok nèngalè abhâjâng Kanjeng Nabi jâ abhâjâng dua raka'at. Tapè lam yusalli qablahuma. Tapè lo' abhâjâng Kanjeng Nabi itu qablahuma, sebelumma salat Idul Adha maupun salat Idul Fitri bhunten ta' abhâjâng. Usalli sunnatan qablatal Id aja. Paham, ghi? Wala ba'dahuma, kan jhughân marèna bhunten. Marèna salat Idul Adha, marèna salat Idul Fitri, sè ètèngalè langsung kalabân Ibnu Abbas, bhunten ta' salat. Pas bâdâ pertanyaan, sebelum sampèyan atanya, pas pertanyaan, "Kadhi napa orèng entar ka masjid, orèng ka masjid pas abhâjâng?" Coba Kanjeng Nabi ghellâ' nèka sebelum dua rakaat Idul Fitri, Idul Adha, Kanjeng Nabi entar abhâjâng. "Usalli sunnatan qabla Idul Fitri, qabla Idul Adha," ada. Atau "Usalli ba'diyatal," apa, Idul Fitri atau ba'diyah Idul Adha, ada. Ada. Tapi pas bâdâ jamaah Masjid Agung, panjhennengngan maso' ka masjid, lalu teppa' ngatakbiran, sampèyan abhâjâng. Pertanyaannya, abhâjâng napa nèka? Ta' jelas. Mon abhâjâng qobliyah, sè jelas Kanjeng Nabi lo' ngalakonè. Sampèyan dâpa' ka masjid, abhâjâng napa? Abhâjâng usolli sunnatan tahiyatal masjid. Ollè. Sampèyan tiap maso' keluar, maso' polè ka masjid. Sanapa kalè sampèyan keluar maso'? Karena preman polè maso', keluar polè maso', so tahiyatul masjid berkali-kali ta' ponapa. Karena bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi. Berarti apa? "Idza dakhala ahadukumul masjid." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza dakhala," takalana maso', "idza dakhala ahadukum," takalana maso' bâreng sala sèttong kabbhi, "al-masjid," dâ' masjid. Maka asolat dua rakaat sebelum panjhennengngan alèngghi. Ta' ollè maso' ka masjid pas alèngghi sebelum asolat qobla, sakopolan lèngghi nèka dua rakaat. "Hatta yusalli rak'ataini," "Idza dakhala ahadukumul masjid," itu. Takalana maso' bâreng kabbhi ka masjid, maka ta' kèngèng toju' hatta yusalli rak'ataini. Sampè' abhâjâng dua rakaat. "Usalli sunnatan tahiyatal masjid rak'ataini sunnatan lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Nyambhung atèna Pangèran, maso' ka masjid solat. Ta' ponapa. Tapè ghellâ' itu bânnè solat ba'diyah atau qobliyah, solat Idul Adha atau Idul Fitri. Hadirin sè padâ molja. Wa anhu radhiyallahu an, bân jhughân hadis ka'dinto riwayataghi dâri Ibnu Abbas radhiyallahu an, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, "Shallal 'ida bila adzanin." Shalla, sholat pas Kanjeng Nabi, al-'id, dâ' Idul Adha atau Idul Fitri, bila adzanin, tanpa adzan. Sampè' mangkèn kita lo' adzan. Oke. Lo' ollè adzan. Wala iqamatin, lah, nèka bâdâ. Wala iqamatin, maksudnya lo' iqamat. Ada iqamat. Iqamat sè biasa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lo' èlakonè nèka. Nèka ètèngalè langsung bi' Ibnu Abbas. Bhunten. Ada adzanna, ada iqamatna. Kèng aberri' tandhâ muadzin ka'dinto dâ' para jamaah, èpakon èberri' napa? Napa ghi? Peringatan untuk napa, abhâjâng, yap-siap untuk melakukan bhâjâng. Ollè. Tapè bânnè bentuk iqamah. Para hadirin sè padâ molja, saka'dinto teknik tata cara abhâjâng sholat Idul Fitri. Manabi mangkèn panjhennengngan bâdâ sè èparèksana, ya atorè. Namong para hadirin sè padâ molja, lebih dari itu, nèka untuk bulan mangkèn, taon mangkèn, mungkin ini pertemuan bhâdhân kaulâ, moghâ-moghâ lanjhâng omor apangghi polè neng taon polè, amin. Berarti mon apangghi polè sampèyan lanjhâng omor, kaulâ lanjhâng omor, amin, Allahumma amin. Namong bhâdhân kaulâ ngèmodhi sè terpenting ternyata pon prosesi ibadah la èlakonè, ta' ghâllu. Niyatta la teppa', ngajhina la bhâghus, tarawihna qiyamul lail la bhâghus, neng arè Idul Fitri, kaulâ panjhennengngan abâli neng ya Idul. Idul abâli Al-Fitri, dâ' kasucian. Jâgâ lisan, atè, karakter kehidupan bân saarèna, komunikasi bân bhâlâ tatangghâ, dâ' emma kefitrian kita nyambung polè dâ' Ramadan bhâkal dâteng. Ghi tanto kaulâ manossa biyasa bânnya' dhusa. Kèng terro lo' ra-sara ghâllu. Kèng sè jelas Idul Fitri nèka potè bersè, abâli. Mon ibadah mangkana èkoca', "Marhaban ya syahru mutahhir." Marhaban, selamat datang, ya bulan yang mensucikan. Jadi, awal kaulâ la bâri' du malem sebelum maso' Ramadan nèka bânnya' dhusana, celleng, coklat. Tapè sampè' maso' Ramadan, èsoccè'è. Ya syahru mutahhir. Mangkana pas èdhâbuwâghi Idul Fitri. Lah, salamarèna Ramadan, Idul Fitri. Pas fitrah polè, potè polè. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap bhâji' sè lahir, èlahirraghi dalam keadaan fitrah, suci, lo' andi' dhusa. Lah, kaulâ tangghâl 1 nèka, pagi, marè sholat Idul Fitri, padâna bhâji' ta' andi' dhusa. Amin, Allahumma amin. Kèng sanglem-malem ngarasanè kancana, la molaè bâdâ tu'-teruttu' celleng. Lagghu' acaca polè. Pas ngèrèmè video sè akang-bengkang umpamana. Cokop ènikmatè abâng dhibi', mon dhusa malè dhusa dhibi'. Orèng èpanèngalè, terrosnya orèng sè nèngalè dhusa, orèng sè nge-share nèka. Orèng jhâ' lo' èberri'i nge-share nèka lo' dhusa. Ulama adhâbu, orèng sè ahli nèngalè rang-bhârâng dhi'-kadhi' nèka, nèka duwâna ta' mandhi. Ta' osa, ta' osa lèng-jhellingan. Jhelling makè lo' ajhellingan la tao iyâ ta' andi' pasèn. Oh, jhelling-jhellingan. Orèng sampon lèng-jhellingan rang-bhârâng sè anu, mangkana jhâ' ahli nge-share. Dâ' ro, pas è-share, sampèyan tinggal dhunnya. Bhârâng sè è-share nèka terros ajhâlân terros, meninggal dunia. Ollè kèrèman dhusa to' nang kobhurân nèka. Dhâddhi mon nge-share sè ghus-bhâghus, fadilana orèng sholat tahajjud, fadilana sholat duha, share nèka sabânnya'-bânnya'na. Mon urusan maksiat, sampè' atinggal dhunnya ollè kèrèman, sampè' video-video ghellâ' dihapus semua. Mungkin ghi' bâdâ orèng nèngko, orèng sè sèdhâ nèka ollè terros multi level marketing, ollè kèrèman dhusa terros. Ya, moga-moga kaulâ panjhennengngan èdhâddhiyâ orèng sè salamet. Amin, Allahumma amin. Sakadinto mator, kurang lebihipun bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Saya kembalikan kepada moderator. Terima kasih kami sampaikan materi yang dijelaskan oleh ahlinya. Mungkin ada pertanyaan, kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekadimma dengan adanya penceramah dari kiai dan kita mendapatkan dengan adanya ceramah itu, nanti biar Allah kita tahu. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah. Yang kedua, kita juga terima kasih kepada takmir masjid yang mengadakan ceramah dari kita saudara. Semoga kita itu mendapatkan pahala Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanjangkan umurnya. Amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita bertanya, kita itu mengenai pertanyaan itu, seorang ibu bertanya, "Bagaimana syaratnya sholat di jalan?" Menghimbau. Sah apa tidak sah? Nah, jadi, sebenarnya bukan ahlinya, tidak bisa menjawab. Yang nomor dua, alhamdulillah, kita telah selesai melaksanakan pemilu di luar alur negara. Napa, napa, napa? Oh. Sebentar lagi kan akan diadakan pemilihan daripada pejabat-pejabat presiden, segala. Gawat ini. Dengan doa kita itu, mudah-mudahan Allah memperlancar akan tegak di dalam jabatannya. Namun, sebelum kita duduk atau menjabat, kita itu sudah oleh orang agama disumpah di atas perintah Tuhan demi Allah, supaya dalam jabatan itu dan tugasnya itu baik. Namun apa yang terjadi? Sehingga dia itu banyak menyimpang daripada amal kita. Tadi kenapa tanggapan dari Bapak? Sekali lagi, wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab dari sè nomor dua. Berrâ' nèka. Di level nasional, level provinsi, ya, sampai level kabupaten, bahkan tingkat kecamatan nèka èsompah. Quran. Di pengadilan atau Kementerian Agama. Mangkana dhâbuna Emil Salim, apa, pengamat militer nèka, jhâ' dâ' Pangèran apa ya bângal, apa manossa. Ta' osa jhâu ka kassa'. Bâlâ tatangghâ ka'dinto, ukurannya nèka bhâjâng. Ukuran nèka bhâjâng. Di mon sè muslim. Èngghi manabi lo' aktif dâ' bhâjâng, orèng nèka la kataowan. Barometer nèka bhâjâng. Orèng nèka bhâghus, kèng lo' abhâjâng, bhâghus amat. Tapè bâdâ orèng abhâjâng, tapè dâ' bâdâ. Baik, pamèlè sè kèmma nèka tatè. Padâ lo' mèlè. Mèlè sè bhâghus, ahli ibadah. Barometer bhâjâng. Pejabat ta' bhâjâng. Jhâ' dâ' Pangèran la bângal. Sè jelas KTP-na Islam. Apa polè norma aturan yang dibuat oleh manusia? Jhâ' dâ' Pangèran bângal. Alabân bângal pas. Bângal. Dâ' Pangèran bângal polè kèng aturan. Kèng bâdâ sè abhâjâng rajin, kèng melanggar. Berarti bâdâ nilai-nilai. Napa bhâjângnga salah? Koca'na, mangkèn, kaulâ ayat Al-Qur'an, torè kajhi. "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Innas sholata, songghuna bhâjâng. Posisi bhâjâng ini aslinya tanha 'anil fahsya wal munkar. Aslinya bhâjâng. Mon bhâjâng ètarèma, pastè. Ini dhâbuna Allah. Bukan God's willing, insya Allah tidak. Mon bhâjâng ètarèma, pastè tanha 'anil fahsya wal munkar. Tandhâ dâ' bhârâng. Mon bhâjâng ètarèma. Berarti mafhum mukhalafahnya, makè la aktif bhâjâng, mon endâ' dâ' rang-bhârâng sè èlarang bân Allah, berarti bhâjâng lo' ètarèma. Jhâlân abhâjâng seolah-olah abhâjâng, tapè ongghunya dâ' Ghustè Allah itu lo' abhâjâng, kèng aghâjâ' bân pellèr. Aslina abhâjâng, tapè kalakowan èlakan aslina lo' ètarèma. Napa bhâjâng sè sala? Bhunten. Sèttong. Mon èbukka' bi' kaulâ tasawuf sakejjhâ'. Syarat sahnya sholat dalam kitab tasawuf adalah syaratnya suci badan, suci pakaian, suci tempat. Torè, neng Takrib. Bhâdhân. Soccè. Di Masjid Takmir. Soccè ta' soccè? Mangkèn ngallè dâri bhâdhân. Kalambhina. Lèn dimma rowa? Lèn dimma ro, bro? Kalambhi. Mon online anu, bro. Berarti makè la marè èsoccè'è bi' suklin bersè, tapè online bhârâng haram, bhâjângnga ta' ètarèma. Dâlemma, pako sèttong cekka' dâ' musallana, bhâjângnga ta' ètarèma, jâ' ulama. Apa ollè ghenteng bân semmèn, pako sèttong cekka'. Ulama sufi, bhâjângnga ta' ètarèma. Berarti, hi nomor dua, bhâjâng. Pas sè nomor tello', maso' ka dâlem, ca'èpon èlmo tasawuf. Kolè'na, bhâdhânna kodhu soccè. Berrâ'. Mon ngakan bhârâng haram, ènnas bân Kanjeng Nabi, 40 arè bhâjângnga lo' ètarèma. Ikeng kocang, mungkin ada 40 arè. Tambah polè. Berarti sepanjang hidupnya bhâjângnga ta' ètarèma. Kakan bhârâng haram. Naudzubillah. Keng seolah-olah bhâjâng. Coba mon èbukka' tasawuf. Mon bâdâna nèka ngakan bhârâng haram, naudzubillah, ta' sah bhâjâng. Marè mandi kaulâ marè atolo ghellâ', èngghi, kèng dârâ nèka namanya mutanajjis, karena haram itu namanya mutanajjis. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Kullu lahmin, tiap-tiap daging, nabata minal haram, bertumbuh kembang dari barang haram. Fannaru aula bih, neraka lebih utama. Dhâddhi panyonyor apa ya neraka. Dhâddhi tèghâl makè lempo-lempo, sè penting ngakan bhârâng halal. Makè lempo mon bhârâng haram. Tangan kurus kering, ta' kèng manyaman apa ya neraka. Naudzubillah. Paham, ghi? Dhâddhi saola-ola bhâi bhâjâng. Berarti sekalipun aktif bhâjâng, mon ghi' endâ' dâ' kalakowan panèka, èngghi nèka hakikatnya ca'èpon ilmu tasawuf, lo' ètarèma bhâjâng. Bâdâ penelitian, bhender Kanjeng Nabi nèka adhâ'âr rotè mangkèn, adhâ'âr jeruk mangkèn, adhâ'âr apel arè mangkèn dâri bhârâng sè lo' bhender, nèka napa berdampak 40 arè napa bhunten neng dârâ sè aghâli nèka. Èteliti bi' kedokteran, mangkènan nèka, ternyata dampaknya jeruk yang kita makan hari ini itu berdampak tetap mengalir esensi jeruk itu sampai 40 hari ke depan. Kanjeng Nabi adhâbu èpandu kalabân wahyu, adâ' penelitian lambâ'. Ternyata sè èdhâ'âr mangkèn nèka berdampak sampai 40 hari bisa adâ' bhârâng haram neng dâging. Dârâ mengalir ka tèngal, ka bibir, ka lisan, ka atè. Ngakan bhârâng haram. Mangkana karena mutanajjis bhâdhânna, solat ta' ètarèma 40 hari. Orèng sè neliti orèng kafir, karena bhender Kanjeng Nabi pas maso' Islam. Nih, paham ghi sè pertama? Boleh tanya boleh. Pas sè nomer dua, napa? Sè nomer sèttong. Salat, anu. Oh, sè nomer sèttong pertanyaan ghi, Guru. Kadhi napa hukum orèng sè pas abhâjâng neng, napa, neng embong-embong, jhâu? Para hadirin sadhâjâ moljâ, ghi lo' jelas sè kosong ghi nangan. Nah, kan pertanyaan tambahan nih. Neng Mekkah nèka tangghâl malem Saghâmi, anèka sampè' 3 kilo dâri Masjidil Haram. Kaulâ kèrèmè bi' kanca, neng tangghâl Saghâmi nèka 3 kilo dâri Masjidil Haram. Coba bayangkan, nèka bâdâ videona. 3 kilo. Tapè nyambung, pol. Bahasa Madura bânnè, mon bahasa Indonesia kan pol. È Madura'aghi pol. Kan biasa, pol. Èco-koco bi' rèng Jakarta, bi' rèng luar Madura, mon Madura kèya tambah e. Pol, pol. Jadi, sampè' pol è masjid, biasana neng manabi jurusan Misfalah sè marè anu nèka, korang sajhâm, korang 2 jhâm la ètotop. Mon mangkèn korang mon salat Jumat, mon lo' mangkat kol 9 ka Haram, nèka pol la bâdâ neng luar nèka. Ini Mas Dayat nè bâri' nè. Abhâreng kaulâ umroh nèka, dâteng tangghâl malem 21. Kok man kadhâng mon terro nyapa? Ghi' tangghâl bellâsân nèka, kaulâ ghi' tangghâl 15. Nèka kol 9 la kodhu mangkat. Marè nèka la totop kabbhi. Apalagi malem lèkoran rèng arep keluar sadhâjâ. Nèka kaulâ andi' videonya, 3 kilo, Ustaz. Pertanyaannya, sah napa bhunten? Jawab, sah. Jawab, sah. Oke, sah. Oke. Lah, pas è ka'dinto ada persoalan. È ka'dinto hanya tello saf, umpama. Atau neng ka'dinto è luar nèka kosong kabbhi. Kèng, Pak, ngampar sajâdâ ya dâ' kolim di sana. Èngghi mon ikut ulama sè ngarang kitab Taqrib otabâ Fathul Mu'in nèka ta' sah. Èngghi mon mèreng akadhi neng Mekkah nèka nyambung, sowarana nyambung, saffa nyambung, sakalipun jhâu 3 kilo umpamana, nèka tetep sah. Tapè ka'dinto hanya du baris, pas jamaah polè, katello bâdâ neng lon-alon, bisa èngghi bhunten, sah. Paham, ghi? Tapè mon ka'dinto nèka penno, halaman penno, pas è embong nèka èssè, neng lon-alon èssè, bhunten sah. Sah. Nyambung. Sè koca' nyambung nèka neng Taqrib nèka ngèngalèn dâ' gerakannya sè adâ'ân. Onèng dâ' gerakan sè adâ'ân, nyambung. Sè abhâjâng neng è embong nèka kan kosong umpamana. Tapè neng è halaman bâdâ rèng abhâjâng. Pas è embong nèka kosong, sè abhâjâng neng tèmorra jhâlân. Tapè è tèmorra jhâlân nèka nèngalè dâ' gerakannya sè bâdâ neng tanèyan nèka, nèka sah. Cukup jelas, ya? Oke. Mungkin saka'dinto para bâdâ ya, boleh. Langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Bapak Profesor Yai, masalah taubat, baik di sholat Jumat atau di salat Id. Apa tadi, Mir? Atau di salat Id. Masalah khotbah. Khotbah. Masalah khotbah. Ah, iya. Jumat. Itu lebih baik bahasa Arab atau bahasa yang bisa dimengerti oleh jemaah. Kemudian yang kedua, pada saat khotbah berlangsung, kemudian batal, apakah boleh meninggalkan tempat untuk berwudu? Kalau boleh, selama perjalanan ke wudu, ke tempat wudu, umpamanya ada orang yang menyapa, bolehkah kita membalasnya? Nah, jago pertanyaannya. Terima kasih. Wah, nangkilnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nangkil buka referensi pertanyaannya luar biasa. Pertama, khutbah itu ponapa lebih bagus bahasa Arab, napa pakai di luar bahasa Arab? Bagus ukurannya saka'dinto, khutbah nèka maknanya pidato. Tapi ulama salaf yang berpedoman bahwa dua rakaat, perhatikan, dua rakaat ghântèna atau khutbataini ghântèna dua rakaat daripada salat zuhur, tetap berprinsip pagghun ta' kasokan pakai selain bahasa Arab. Bâdâ Bhângkalan, pagghun lo' endâ' pakai bahasa selain, bahasa Madura, bahasa Indonesia, apalagi Inggris. Ta' endâ', kodhu pakai bahasa Arab. Anapa? Sèttong argumentasinya. Sè hadir nèka lebbi dâri 40 ngartè pakai bahasa Arab. Kan bâdâ lèma' rukunna khutbah nèka. Pertama, ngajhâk, alhamdulillah, anu, bertakwa, lagi berwasiat takwa. Pertama, alhamdulillah. Nèka rukun, mon lo' èbâca, ta' sah. Pas sholawat, pas ayat-ayat, mengajak bertakwa, baca ayat Al-Quran, doa, selesai, lèma'. La lèma' rukun nèka, para hadirin onèng, paham dâ' sè maksod khutbah nèka. Mangkana ulama nèka pagghun lo' kasokan dâ' bhâsa. Anapa ka'dinto atoro' pasèra nèka? Bâdâ kètab namanya Kètab Rahmatul Ummah. Rahmatul Ummah nèka dari sekian banyak pendapat imam-imam. Dan nèka ikut salah satu imam pendapat bahwa doa apa khutbataini pengganti dua rakaat daripada sholat duhur. Karena bhâjâng lo' ollè pakai bahasa lain kecuali pakai bahasa Arab. Paham, ghi? Ulama sampai pedoman. Tetapi manabi esensinya khutbah dari sisi bahasa, khutbah nèka adalah pidato, ceramah. Mon sè èceramaè rèng Amerika, rèng dhisa, aghâ' dhisa, èpakè bhâsa Arab, pas tanya'aghi sampèyan palèmana, "Ghellâ' khutbah ro essèna apa?" Kok ghulâ tao. Kèng ko' la ngèdhing ittaqu, ittaqu jiyâ engko' sè hafal. Bâdâ'âghi wawancara, rabuna orèng ka'dinto, pas tanya'aghi. Berarti esensi khutbah lo' ngefek adâ' ghunana. Oleh karena itu, ulama neng kitab Rahmatul Ummah itu ollè pakè bahasa setempat. Rèng Arab, rèng Mekah, khutbah, dakwah, dâ' Amerika. Amerika lo' tao pakè bahasa Arab, masih pinter bahasa Inggris. Dhusa bahkan pakè bahasa Arab nèka. Ngomong èpè ini itu bi' rèng Amerika. Lo' ngartè, lo' nyambung. Sè koca' Sè èkoca' khotbah ta' pidato. Mon pidato adalah khatibun nas ala qadri uqulihim, ca'na Kanjeng Nabi. Khatibun nas, ca'-ngoca' bân dâ' manossa, ala qadri uqulihim, sesuai dengan daya kemampuan orèng sè èkhotbah. Ini bân Kanjeng Nabi. Dhâddhi ollè. Jadi berbicara bagus ka'imma, padâ bagus karena padâ ollè. Pakai bahasa Madhurâ ollè, pakai bahasa Indonesia ollè. Ya, kita kan pakai bahasa Indonesia. Ollè. Pakai bahasa Arab ollè. Padâ bagus, sè lo' bagus orèng sè lo' abhâjâng Jumat. Oke. Nèka sè pertanyaan sè pertama. Pertama. Nomor dua. Sè kedua, pada saat khotbah. Nah, sè nomor dua, saat khotbah pas bhâtal. Mon khotbah sholat Jumat, nèka kan bhâkal abhâjâng. Nah, èngghi. Akhotbah pas abhâjâng. Iyâ, mon bhâtal lo' awudu, berarti pas abhâjâng dalam kondisi lo' andi' wudu, haram hukumnya. Dhâddhi kodhu napa sè èlakonè? Èngghi mon bhâtal ngala' wudu. Karena abhâjângnga Jumat. Ollè, bahkan harus, bahkan wajib. Bhâtal teppa'na khotib akhotbah. Èngghi dhuli mangkat. Lenon, lenon, lenon. Tahu sebelahnya, arèya kento. Dhâddhi pas kodhu ngala' wudu. Ollè. Ollè. Oke. Harus bahkan. Dhâddhi malè bhâtal teppa'na khotib Jumat bhâtal, maka hukumnya harus mudhut air wudu. Saka'dinto mator, pola bâdâ sè laèn ya, Tor, ya. Cokop ya. Hah? Pak Kiai, ada titipan pertanyaan. Ah, jadi, dari perempuan. Oh, perempuan. Mèlo atanya dhibi', Bu, sampèyan, Bu. Ada seorang wanita bertanya, ingin menghadiri untuk mendengarkan khotbah saja, apa boleh? Silakan. Khotbah Idul Fitri nèka aberri' nasehat-nasehat. Pas bâdâ orèng binè', èngghi karena haid, haram hukumnya abhâjâng sholat Id. Kèng ternyata, kèng cè' terrona, kèng cè' neng masjid, mennang neng napa nèka nyamana, neng Sulamut Taufik. Anèka jelas. Orèng binè', jangankan sampai akhirnya èngghi neng masjid nèka. Kèng lèbât, tapi dimungkinkan nitis neng masjid, haram hukumnya. Jangankan alèngghi, lèbât neng halaman, neng masjid itu lèbât. Yang dimungkinkan nitis ghâgghâr. Karena lambâ' adâ' anu, saporana lambâ' nèka adâ' ghi' palèng kèng anu bi' kain kan, mon kain kan plastik ta' ghi' buruwân, sè ngarang kètab nèka kan lambâ' adâ' plastik. Sè bâdâ kain kan merembes. Nah, mon rembes toju' tetap. Maka mon tebel, mon kain rembes. Kain nèka ghi' buruwân. Makanya kalau dimungkinkan rembes itu ta' kèngèng. Jadi jawabannya tadi, napa kèng terro mèrengngaghi nasehat-nasehat oleh khotib? Èngghi kèngèng. Kèngèng, cè' kèngèng. Mèrengngaghi. Kèng jhâ' noro' asholat Idul Fitri. Èngghi, bâdâ pertanyaan lain, Bu? Ini orèng binè' ketahuan imanna kuat nèka. Tidak mau ketinggalan sekalipun haid, tapi terro pagghun kontinu istiqomah mèrengngaghi pengajian. Nèka keinginan yang bagus. Pertanyaannya bagus, moga-moga kaulâ panjhennengngan sadhâjâna dhâddhi orèng salamet dunya akhirat. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علوما تنفعنا. اللهم سهل أمورنا في التعلم والتربية والتعليم والتقى يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا بكرامة الفاتحة.